Патриотон клуб «Асалани» фӕзынд 2013 азы. Кусы Алагиры районы цалдӕр скъолайы бындурыл. Ахуыр дзы кӕнынц хӕцӕнгарзимӕ, раст архайыныл, уыимӕ бахъуаджы рӕстӕг знаггадгӕнджытӕй хи бахъахъхъӕныныл. Цас пайдаджын сты уроктӕ, уый федта нӕ уацхӕссӕг ӕмӕ йын йе рмӕгмӕ бакӕсӕм. Ӕфсӕддон-патриотон клуб «Асаланы» фӕзынд 2013 азы. Уӕдӕй абонмӕ Алагиры районы цалдӕр скъолайы бындурыл фӕзындысты тир ӕмӕ гыццыл полигон. Архайӕм нӕ сывӕллӕттыл, цӕмӕй сӕ бон уа сӕхиуыл фӕхӕцын, армимӕ сӕ цӕттӕ кӕнӕм. Ам кусынц практический стрельбайыл, кусын сӕ кӕнӕм, цӕмӕй зоной хӕцӕнгарзимӕ архайын, техника безопасности. Цӕмӕй раст ӕхсой, цӕмӕй хорз архайой, раст архайой хӕцӕнгарзимӕ, уый тыххӕй, цӕмӕй ма куы фӕрӕдийой ӕмӕ цӕмӕй сӕ цур исти куы архайа, рӕдийа, уый тыххӕй ма бауромой. Клубы архайынц 8 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ. Фӕсивӕдӕн ацы ахуыртӕ Уӕрӕсейы ӕфсады службӕйы размӕ хорз пайда сты. Чызджытӕ та сахуыр вӕййынц хи бахъахъхъӕны гӕнӕнтыл. Мӕ лӕппутӕ уже бирӕтӕ службӕ дӕр кӕнынц ссады, чидӕр ахуыр кӕнынмӕ бацыдис военный институттӕм. Мӕ тынг бузныг сты, ахуыргонд ӕрцӕуынц офицертӕ сты бузныг ӕмӕ сӕ равзарынц, фыццаджыдӕр уыдонмӕ фӕкӕсынц, цӕмӕй сӕ сывӕрой хицӕуттӕй уым. Цалдӕр мӕйы размӕ клуб Асаланы хъомылгӕнинӕгтӕ архайдтой пневматикон хӕцӕнгарзӕй ӕхсыны конкурсы. Командӕты хсӕн райстой ӕртыккаг бынат. Ӕз ацы къордмӕ цӕуын дыууӕ азы ӕмӕ дзы сахуыр кодтон хӕцӕнгарзыл хӕцын, техника безопасности изучить кодтон. Автоматимӕ дӕр кусын сахуыр дӕн. Ардӕм ӕрбацыдтӕн мӕхи фӕндӕй ӕмӕ мӕн ам фӕнды кусын дарддӕр. Клуб архайы 30 адӕймагӕй фылдӕр, сывӕллӕтты исынц ӕппынӕдзух. Фӕсивӕд сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног ӕркастытӕм, фӕнд кӕнынц нӕ бӕстӕйы хуыздӕр ӕфсӕддон-патриотон скъолаты ӕмрӕнхъ ӕрлӕууын. Уазиты Зӕлинӕ, Зукъаты Эллада, Плиты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.